Kwakira kandi urapfuye bukumbaho nyene. Petero, tugende gute? Safira aragaruka, araza. Safi najya nyene, umugabo wawe ibirenge biguye kumuhamba, ndavyumva uragiye aho nyene. Niba uzi ko atari we wamuhamagaye, umenye ko atari nawe udukoresha. Amen. Uze wubaha abakozi b'Imana, bigushobokeye urabubaha. Kurya utamuhamagaye, si nawe umukoresha. Umukristo rero afise ubwo bubasha aba ari uwudasanzwe. Burya abantu bose barimo Mpwemu Yera n'abadasanzwe, si abantu basanzwe, kuko bariko ikimenyetso giteye ubwoba, bariko iyindi kashe yo gutoranwa, bariko uwundi mugisha ukomeye cyane w'Imana, kandi iryo tara riri kuri bo, uwo mugisha uri kuri bo uzobazigama igihe cyose bazomara mu isi. Twasomye hariya muri kiriya gitabo ca Samweli, mwabonye ibyabaye kirya gihe byari byagenze gute? Igihe cya mbere abami bose barinda kuronka Mpwemu Yera abafasha gutwara, kuko barya abami batwara ihanga ry'Imana. Kandi n'uno munsi umuntu atwara amenye ko atwara ihanga ry'Imana. Imana yabaguhaye ngo baragire, nicyo gituma itegereza no kuguha ububasha bwo gukora ico gikorwa, bikarushiriza mu ishengero ry'Imana. Ico gihe abami bose bahabwa ububasha. Sawuli mu gutoranwa yari yatoranijwe mu buryo bukomeye. Se wiwe yazimije indogoba, zizimiye Sawuli ajana n'uwundi muntu umwe kuzirondera, barazirondera barazibura. Ariko Imana yari yabwiye Samweli n'igihe bari bateye induru ngo barondera umwami wo kubaganza, basi kuganza kw'Imana. Bagiye kuzirondera barazirondera barabura. Samweli abwira uwo muntu ngo reka dutahe, papa nababazwe cyane na twebwe kurusha indogoba. Uwo muntu aramubwira ngo ariko imbere y'uko dutaha, iki gihugu harimo Kamenyi, kandi uwo ni umuntu w'Imana. Ese icompa mu miryango yacu bakamenya ko hari uvugishwa n'Imana ahari, iyo nzu yawe bakayimenya, kavuga ngo muri iyi miryango yacu hariho inzu ya Kamenyi. Imana ibidufashemo kabisa. Coba umukozi w'Imana akamenyekana nka Kamenyi mu gisagara arimwo, coba umuririmbyi bakakumenya nka Kamenyi, baramubwira ngo hariho Kamenyi, tuje kumubaza. Musavyi w'Imana aravuga atoya, none ko ataco dusigaranye tumugemurira, none bica bigenda gute? Uwo muntu w'Imana aramubwira ngo ndasigaranye dukeyi. Baca baragenda, ngo bashitse kw'irembo ry'igisagara bahura n'umukobwa aje kuvoma, abonye uwo musavyi w'Imana Samweli, ati nta Kamenyi wotubonera. Ico gihe umuvugishwa n'Imana yitwa Kamenyi, ati nta Kamenyi tubonera, kandi erega ni Kamenyi. Ati nta Kamenyi wotubonera. Yego ndamubonye mu gisa, ariko araduga agiye, baramurindiriye ku musozi, hagira agere gutanga ikimazi, irukange ataraduga. Ariko Samweli yari yarabwiwe kera ko azimikisha amavuta Sawuli. Sawuli aramushikira aramubaza ngo nta Kamenyi wombonera. Samweli aramubwira ngo ni jewe. Aramubwira ngo tugende. Aca agenda aramubwira ati kandi wewe Uhoraho yarakumbwiye ko ibintu bikomeye, Tugende, nari nkwiteze. Barashikayo, agezeyo ahabwa umuturi w'abami, atazi ibyo ari byo. Baca atangura kumushira ngo hagati neza ku ntebe y'icubahiro y'abo bantu bari bahari, bamuha ngo n'umuturi w'abami. Oh, sifa kwa Mungu! Erega Data azoba arabigutegurira utarabishikamwo, ko n'Imana izi ibyawe imbere, ibyawe imbere. Ararya, baraheza, baramanuka. Ico gihe kugira ngo binyegere, kuko ari igihe ibintu biba bikiri amabanga. Ico gihe amavuta yimikishijwe ntiyari mw'ihembe, yari mu gakuza, akambarirako aragashirayo, kuko agakuza yari amazi bagendana kugira ngo uwo bagendanye ntabimenye. Erega hari igihe amabanga abacu tutari kumwe. Mungu apewe sifa. Baragenda, baragenda, bagira barenga igisagara. Samweli abwira Sawuli ngo: "Uwo mugendanyi wawe naba aragenda, ico nkubwiye." Agiye, aca afata akagakuza ashirako, aramubwira ngo: "Hari ibimenyetso ngira nguhe. Niwamanuka urarengana iki n'iki n'iki bitatu, ikigira gatatu uza kuvugishwa n'Imana, aho uza kumenya ko Data agutoranije." Bibiliya ivuga ngo akiyasupako aca atangura guhinduka ukundi. Erega kuva umunsi wasutswe kw'amavuta warahindutse ukundi, uba kubundi bwiza, uba kubundi gutambirana. Erega ashikiye abo bavugishwa n'Imana bari bamanutse, ngo aca arahagarara aravugishwa. Niho yatangiye kuvugishirizwa, yakira ubwo bushobozi, arabandanya. Mu nyuma yarimitswe. Umve ndababwire rero akaga. Mu nyuma Sawuli yikura k'ubwo bushobozi bw'Imana. Mwumva akaga n'ukuri. Ubwo bushobozi bw'Imana yabwikuyeko gute? Kugira ngo inkomezi z'Imana zimuvemo, icaha ca mbere yakoze, yitaye mu bitamuraba. Nico caha ca mbere yakoze. Kwita mu bitamuraba yabigenjeje gute? Bari batewe Abisirayeli. Samweli yamubwiye, yaramubwiye ibintu byinshi, aramubwira: "Tugategwa, uze utabaza Imana, izokuramira." Twamubwiye ngo: "Je ndashaje, ngira ngende, ariko uze utabaza Imana." Haba urugamba rukomeye, aramubwira ati: "Mu minsi 7 nzoza." Ariko Samweli arateba. Atevye, Sawuli aca aravuga ati: "Nta n'ivyo bikoresho byo ku ruhimbi mpa. None sinabonye uko Samweli abigira? Mpa hano si imibavu, nta ntanga ikimazi." Barabimuzanira, aca ashira ku makara. Sawuli yari uwo mu muryango wa Benyamini, ntiwari uwo mu muryango wa Lewi, ntiyari mu muryango w'abaherezi. Ukaba uri umukristo ugacangura kwiyumvira gukora ku vyera, kwiyumvira ku vy'abaherezi, Mpwemu w'Imana arakuvuyeko. Ugatangura kubona ko n'ibi na birya bakora ubishoboye, umenye ko ugiye. Ni icaha Imana itihanganira. Abo yatoranije irabazi, icikubaza ngo: "Wewe watoranijwe nande?" Abantu uno musi ngwane ko harya hari utoyica, none ngo bijya hari utobikora, ngo si Bibiliya basoma, ngo ngaho urashobora kuyugurura Data kanka ukabura na rimwe uvuga. Kuko Uhoraho si igifinisho c'abantu. Haleluya! Icyaha cya mbere yakoze kibico. Samweli atarashika, asanga ngo arahejeje gutanga ikimazi. Ati: "Nyakubahwa mwana, ugize iki?" Ngo: "Urumva, ngo nabona ngowe, ngo mbona ndatevye kubibwira Imana, ngo nawe waciye uteba." Akaniga ya nari mbonye cyane. None si gusoma umurongo, ntuzubikore sava. Ati: "None je nabonye uko ubigira, nace ndabigira." Aramubwira ati: "Mwana, ko wubahutse ugakora ikibi, ingoma yawe yomaze imyaka, ariko iraheze. Niwita mu bitakura, uzumenye ko igihe cyawe cyo gukorera Imana ugishyize ku iherezo." Data yantumye aya majambo, arazi ico yayantumye. Arambura aragenda, nta kundi. Ariko kuva uwo munsi, kuba umwami biba biraheze. Mpwemu Yera bamuvuyeko, haca yinjira impwemu y'igikage. Kuko wigeze kuvugishwa n'Imana, naho woba waracumuye, uzobandanya uriko uravuga ibintu bibaze uriko uravugishwa, ariko ni impwemu y'igikage iri muri wewe. Ico ni ca mbere camukuyeko ubuntu bw'Imana.